Lecture du texte de Victor Hugo, réponse à un acte d'accusation, les contemplations, livre 1. La langue était l'État avant 89. Les mots, bien ou mal nés, vivaient parqués en castes. Les uns, nobles, hantant les Phèdres, les Jocastes, les Méropes, ayant le décorum pour loi, et montant à Versailles au carrosse du roi. Les autres, tas de gueux, drôles patibulaires, habitant les patois. Quelques-uns aux galères, dans l'argot. Dévoué à tous les genres bas, déchiré en haillons dans les halles sans bas, sans perruque, créé pour la prose et la farce, populace du style au fond de l'ombre éparse, vilain rustre croquant que Vaujola leur chef dans le bagne lexique avait marqué d'une F, n'exprimant que la vie abjecte et familière, ville dégradée, flétrie, bourgeois, bon pour Molière, Racine regardait ses marauds de travers. Si Corneille en trouvait un blotti dans son verre, il le gardait, trop grand pour dire qu'il s'en aille, et Voltaire criait « Corneille sans canaille ». Le bonhomme Corneille, humble, se tenait quoi. Alors, brigand, je vins, je m'écriai « Pourquoi ceci toujours devant, cela toujours derrière ?» Et sur l'académie, aïeul et douairière, cachant sous ses jupons les tropes effarées, et sur les bataillons d'Alexandrin Carré, je fis souffler un vent révolutionnaire. Je mis un bonnet rouge au vieux dictionnaire. Plus de mots sénateurs, plus de mots roturiers.